Hello guys, ngayon ay mag-react tayo sa Les Seraphim, ang new album or mini album of Les Seraphim, ang Hats. It's Born Hot. Guys, let's watch this. Ngayon mag-react tayo sa Les Seraphim new album, guys. Kasi loading pa na natin maganda. Okay, this is Les Seraphim. Okay. Also blood kasi guys. Intro. This is Les Seraphim. Hat official. Ito po. Ayun. Magre-react tayo sa hat. Ito po. Hindi natin makita. We're gonna react to Les Seraphim. Oh my god. 의심 없지 손을 잡아 Cause tonight 우린 burn to the shine 꽉찬 잠들 우리가 나눠가진 가사만의 흉터자래 붉게 물든 눈진 내 눈 속에 날 영원히 기억해준다면 Because Yunchi is my mommy. 다시 떠버린 내 불씨가 피어나 내게 가둬달라 Now hold me tight 몸을 던져볼게 일말의 미련 없이 It's alright we ride or die 붉게 물든 인생 내 눈 속에 날 영원히 기억해준다면 Oh my god. Guys, so nice. Les Seraphim. Yes guys, yun talaga ang